üks. Sporto antud head teid teile kõigile! Eesti vanuses pealinna, aga ka Eestima last nendel vesikäppa laste jooksusel. Veel kord kordame, et laste jooksusele saab ennast registreerida. Vabaduse väljakul siin sinise telgi all sellel silt laste jooksusele registreerimine ja esimese lähte anname juba kell 13.00. Praegu aga 10 km distantsid tulijad ja finiss jääb siin avatuks kuni kella poole ühe 12.30.